Ah, ça fait plaisir. Soyez le bienvenu. Imi d Si Lḥaǧ, aql-aɣ d arraw n tmurt merra. Bien sûr, ah, oui. Nbedd-d bac ad neqdec ɣef tɣiwant-agi, chacun Il faut une compétition saine, constructive, u xlaṣ, hada ma kan. Ccah, ccah. Hatan drapeau-nwen ur d-yekka. Ncallah, ncallah, ncallah. Ncallah. Aywa.